Ez Se'dî me. Xelkê Dihokê me. Teqrîben bo mawê 12 13 salan e fermanberê hikmetê me. Her hawsa spêdehiya ji xew radibîn û çîne ser karê xwe dewamê. Belê. Ez ji biçîkatiya xwe, zarokîniya xwe were ez xudan pêtivê taybet im. Tanoke bes elhamdulillah qedera xwe razî me û dê ho bît jiyan ho ye. Elhamdulillah qedera xwe razî me û jiyana min elhamdulillah baş birêve çit û ji xwedayê xwe razî me belê. Di zarokîniya xwe de dema ez êk sal ez nisax bûm îcar dema mal diviya ku çareseriya min bikin hema piştî nisaxiyê û piştî çareseriya min hatiye wergirtin piştî hingê nizanim pêt min neketin ber min. Îcar nizanim ka ça bû ça nebû ez nabêjim seda sed ew e bes hema piştî wê nisaxiyê ez xwe bîme xwedan pêtiviyê taybet. Yanî beş hingê were min serpêya nedîtiye. Xwedê ve jiyê min bû 41 sal. Yani 41 sal. Elhamdülillah. Razî ne qedera xwe zewca şikşa. Thank you. Alo? Em ê li dairê sit hejîn. Ê bila bi xêr bên sit. Ser çava bi xêr ser çava ser ser Ha kak Rahî te kê diyan? Ya we? Ya sernivîsî kogeh ez pêşim. Sernivîsî kogeh. Ew ê biceribîne Seyda. Belkî ew bitin. Ez xerîcê peymangeha teknîkî me beşê kargêrî kar. Her di çîkatiya xwe de heza min bû ez bixînim. Û heza min her ew bû ku ez îdarê bixînim. Her biçîkatiya xwe min hez kir yanî pişt mêzekê ba me û min xizmeta xelkê xwe kiribaye. Elhemdulillah ez geşt me wê wê hîviyê. Rast e min diviya ez bekaloriyosê bixwînim bes elhemdulillah peymangeh jî diyar e Xwedê ew rizqê min kiriye elhemdulillah razî ne. Û nike jî dayê berdewam ser xizmetê xizmetkirin erke û inşallah dê berdewam bî. Seyda tu baş siheta te? Elhamdulillah selamet bî. Seyda sebaret Miryemê. مادام شو حساب كات خلاص وانا اي راست. بلا تقريبا تو هيك وما حتى جنابرين السيدة اجي دوناتشو ها لجنة وقتی ترین تخور vet کشت هنده جا لجنة گورینا بارنامه گیرود بم بار کنده جا دو هیوا و صافت کشت جلبت كش من هم متابعة تلفون راسته قال لك ما بجا سیده برس ام دی بو پریوه بینو ام ممنون و دی خوش بو تاریخ 12 دو 2024 حساب بد چند گیرو بد هر دشویری حقی دنه. گلت خیرت مریم سر چاوا برم گلت خیرت سر سر ما سر چاوا سرارای کار خو از یاریگر باسکتبال مجی یا نامیدیا یا خودم پیتوی تایبت و تقریبا بو ما اوش 2014 وره ام یاریت کین بس پانها دا ما چالاکیت خورا استاندینش بر کو او چه بجنه عربانت ما بچه کار کفتیم بس ایشالله دی او جیب جهت و دی ما داخواست کردیم ایشالله دی عربانت باش جیبو ما این و دی بردام بی سر یاریا خو و گل حوالا جار جار چینه ملوانگه و در کوین و وەکی هەر کەسێکی ئاسایی ژیانە ڕۆژانەت بورین الحەمدللە. ولی به اینجا نمی‌رسه. مورال یه چیزی چی میشه نابود میشه. ئێمە حال نو نەوێت. سوپاس. ممنون.. Biçîn Hejîn. Sekê Hejîn xan. Sekê vêrê jî. Yani Diyala ayê vêrê jî hizra me nekiriye. Vêrê jî hizra me nekiriye. Cihekê xas hebaye rampek. Çi cihê tu çobayê hema tu bisaneyî çobaye. Nehatîne werzişê. Hez dikîn werzişa me bi zivir teve. Damşên em ji werzişê bikîn wekî her kesekî asayî. Çunku werziş jiyan e. Em pêdivî werzişê ne. Da ku cesedê me em wek xudan pêdiviyê taybet ekîd cesedê me jî pêdivî bi werzişê ye. Ev e werzişa me ye. Gelek cam tatîne vê holê me werziş dikir bes niha dam nakîn. Heza me viyana me ew e holeka wisa bû me bête durustkirin dabînkirin da şên werzişa xwe tê da bikîn. Bes dema hol bo me tê de dabînkirin astengê tat nûçonê bo me çareser kin da şên sanehî bêne holê ve û werzişa xwe bikîn. Hema me û xema me û viyana me ew e berdewamiyê bidîne werzişa xwe. Me gelek kêm endamê tên sit şên karê baş bikin bes çi yanî wekî dibêjin kar asanî bû bête kirin cihê tu xweş kin yanî wekî eger cihê hatin û çûna min ya xweş bitin ne ez medhê xwe dikim bes xwedê ez şêm şolê xwe wekî yekî asayî birêve bim bes hatin û cihê hatin û çûna min ya xweş bit ma ve vê gavkê eger cihê hatin û çûna min ya xweş bû ez pêdivî parîkariyê bim ez pêdivî nedibûm rempe hebane ew dî hebane ev xwe daçim daçime dwêrê ve û da werzişa xwe kim û sara xwe siyar bûm ê me mal. Ya Allah. Ew şûlê vekulerî bû. Dêm nike çînet nav dan emra da. Ev dan emir dê çine firavînê wane? Wextê firavînê ye. Hîn çawan e? Seheta we baş in? Ehlen ve sehlen. Hîn çawan in? Seheta we baş in? Seheta te? Selametî. Te serê. Mam Ebdisselam çawanî? Tu baş seheta te? Ser serê. Kerem ke mam kerem ke. Ev e lêlangeh e. Diçin zadî xwe demê firavînê saet 12. Çiku firavîna wa û têşt û şîft tertîpkirî ne. Saet ser serê min çawan in hîn baş e. Ser serê çawanî ser? Memnûn gelek sax bî. Amîna çawanî? Tu bi selametî? Ser serê min. Ser çava xalta Amîna. Çiku demê me yê spêdê û yê xwarinê tertîpkirî ne. Meselen saet heftê heta heftê û nîvê vê têştê bixwin. Saet 12 ta 12 û nîvê vê firavînê bixwin. Şîvê jî saet şeşê ta şeş û nîvê. Ji ber hindê me kiriye sîstem da ku dan emre ne birsî bit û ne muhim demê wa de bête xwarin. Were biçin bisekîne. Necîbe! Eşloniş Necîbe? زينة؟ انت شلونك؟ الحمد لله زين. منك. يا اهلا وسهلا. الله يعطيك اهلا العافية. وسهلا اجمعين. براستی jî hestekî xweş e satî me nav dan emra da ji ber ku ew bû maweyek bû ez nav xwe da û wek berpirsê we rastî nizanim hestekî gelek xweş e keyfa min gele hat ji ber ku ez û dan emir wekî hevala bûyîn gelek da min diya her min xizmeta we kir baye bes pa Zirûf werê hatin elhemdulillah. İnşallah çiya baş çiya baş e budan emrê me bête kirin di vêrê de çiya keyfa we de ya xweşiya we de ye bo başiya wan e inşallah ew bête kirin budan emra. Ev strane taybet diyarê ye bû çavê Seydayê min ê berêz Se'dî û dîsa xwişka me Ezîz Fejîn. Bawer bikin ev salek em jîn û mirin nik min yekem. Rabe delal harî min bike Erê bira Se'dî rabe delal harî min bike Barê barê min. Neşe bibûre. Dilem o taraf. Eyvallah. İnşallah. Bak Sadi bak. Ez her bêjim bu te bu te. Bawer bikin ev saleke jîn û mirin nik min yeke Rabe delal harî min bike Rabe heval harî min bike Barê min bare geleke Barê min bare geleke Ev bûne çend heval Wêran dikin li min mal Xweşevalin bez bi dev Xweşevalin bez bi dev Rojê li min dikene şefaq Rojê ji min dikene şev Gêrê dane li min çav Ez sêla me sist û xav Winda kirin emrê min Berze kirin navê min Winda kirin emrê min Berze kirin navê min Bawer bikin ev saleke Jîn û mirin nik min yeke. Spas. Hello. Memnûn, memnûn. Dumahîk axiftina min ew e, gehîn me hemî hevalên xwe xwedan pêdivê taybet û kêm endaman. Destane dahêlin. Jiyan ya kurt e. Ew hez û viyan û hedefa te hey hewla bide îşala dê gehiye wê hedefê ewa te bivêtin. Û min divê daxwazê ji cihê peywendîdar, civakî, girîngî gelek evê texê bête dan û harîkar bin gel wan da ku ew jî bigehine wan armanc û hedefê ewan bivê. Digerî silav.